Pass auf, ich möcht nämlich da oben gehen. Wart einmal. Lianen. Könnt man auch noch sammeln, gell? Ja, wart einmal. Eine Königin. Lianen. Ja. Aber den Baum möcht ich net zerpflücken. Mann, ich schau deppert aus. Geht das? Bissel ausbessern. Net, dass mer die Natur verschandeln. Ja, geh weg da. Oh, schön. Wieder mal im Reich der Mammutbäume. Was soll denn das sein? Ist das Eis? Das war Eis. Da hat man Logs. Crackwood Log. Schaut schlimm aus? Nee, oder? Geht schon. Bei den Launen der Natur. Ja, die is aber nimmer. Oh, meine Zerstörungswut. So, wie schaut denn aus? Da sind wir. Ja, wenn ich mich recht erinnere, da war ich offline da unterwegs. Ja, das Blöde ist, wir haben immer noch keinen Sumpf entdeckt. Lianen. Ja, da ist der See. Ryan, aufstehen. Also, die lassen dich stören, gell? Ja, so, ich glaub, das war das so weit. Aber das Gute ist, wenn wir irgendwas entdecken, dann haben wir einen Teleporter dabei. Dann findet man's immer wieder. Oh Gott, ein Canyon. Den such ich gar nicht. Den hab ich eh vor der Haustür. Ich such doch einen Sumpf, Mann. Oder Wüsten. Du Scheiße, was haben wir da, die Berge? Der Berg ruft. Man könnte sich einmal eine Berghütte bauen, oder? Ein Erholungsort. Ja, warte mal. Ein Loch im Berg. Da wohnt der Zwerg. Oh, schaut so aus. Limestone. Kohle. Hat er noch Kohle? Nicht, oder? Ja gut, brauchen mer net. Ich glaab, Kohle hab ich gnua. Scheiße, wie kumm ich do ummi? Mol eine Bergtour. Oh Gott, was hammer do? Rambo, ab damit. Ja, so bist du deppert, hä? Hat er e Pigstone schun? In rauen Mengen, wo ich nimmer brauch. Ja, und da vorne ist der Snow Hill. Oida, schau dir mol des an. Do druben kann ma Berghütten bauen. Do findt mich keiner mehr. Was hammer do? Obsidian? Was hammer do? Ja, do is ja Kohle. Do heraus. Man könnt einfach emol drauf losbuddeln. Quer durch den Berg durch. Do findst bestimmt irgendwas. Ja, do is e Loch. Do is e UFO gelandet. Mol wetten. Wer? Der fleischfressende Ziegenbock. Ja, so mol, ja, bist du dammisch. Lauter Berge weit und breit. Vielleicht sollt ich mehr do ummi gehen, ha? Do kumm ich do obi. Ja, Buam, wenn ich nochmol Pigstone brauch, dann bin ich do genau richtig. Jetzt is die Frage, kumm ich um den Berg rundum oder muss ich drüber steigen? Oh, schau, des an. Ja, do kumm ich vorbei. Wart emol. My honey. Mit Königin? Nein. Der Geizkrung. Aha, do schau her. Do gehn mer vorbei. Ja, bin ich fast unten, gell, wo ich mol war, offline. Ich hätt fast schwören können, dass ich en Beacon gesehen hätt. Oder täusch ich mich? Denn wenn ich mich recht erinnere, dann hab ich en gesetzt. Seht, do is er. Wo is der Beacon? Der legendäre White Beacon. Schon, oder? Seht das? Damit ich's wiederfind. Do hammer nämlich. In den Dschungel. Geil. Welcome to the jungle. Da hammer nämlich Wildwood, seht das? Das lang gesuchte Wildwood. Ja, pass auf, jetzt werd ich erst mal en Teleporter bauen. Crackwood. Bescheuert. Wildwood Leaves. Was leicht denn do so? Wildwood Flower. Jawohl. Pass auf, ein Teleporter. Und zwar bau ich den. Aber was hammer do? Lianen, ja, do schau her. Da hängen so die Baum oba. Geil. Das loss ich mer eigeh. Parchwood. Das is ja schon hier in der Savanne. Geil. Da drüben is der Dschungel, daneben gleich die Savanne. Und dort sind die Schweine. Oh. Ja, pass auf, da werd ich mer jetzt einen Teleporter setzen. Was brennt denn da hinten? Der Herr Teleporter. Den setz ich mer so, was is denn da her? Jetzt einmal. Pass auf. Wildwood. Das is der Code. Dann kenn ich mich aus. Oder, wart einmal. Savannah-Gras. Oh, oh. Sie kommen. Die Kreaturen der Hölle. Mit dem Leder. Wart einmal, ich nemm das mit. Seht das? Brauch ich als Code. Da geht durch, eine Riesenhöhle. Ja, was brennt da? Ein Scroot. Das Ding. Ja, eine brennende Wüstenspringmaus. Oh. Geht das? Ich hab den Schwanz abgeschnitten. In der Savanne, was haben wir da drüben? Lärmi. Ja, pass auf, im Dschungel gibt's allerdings andere Viecher, glaub ich. Wenn ich mich nicht täusch. Das Honig? Schon, oder? Ja, das Blöde is, da is stockfinster. Pass auf, packen wir die Bomben aus. Wildwood. Sehr fix, warum is das so finster?